Et bonjour les caméléons, j'espère que toi qui es derrière ton écran va bien. Oui, il est 1 heure du matin et je suis en train, voilà, je suis défoncé, mais je suis en train de faire bien cette intro de vidéo à 1 heure du matin dans un garage. Mais bon, c'est comme ça, c'est comme ça. Voilà, j'ai ramené les seniors, tout ça. Et oui, comme tu l'as vu en titre de vidéo, je suis allé voir le dernier pays de concurrence du festival de pyrotechnique de Cannes 2023, la Suisse, avec les seniors. Et oui, c'est pour ça que je fais cette trop très très tard. Mais bon, l'essentiel c'est qu'ils ont passé une excellente soirée et ça, c'est magnifique. Bon, tu l'as vu, je pense que tu vas l'attendre dans la vidéo. J'étais à côté de Dominique, bien sûr. Edouard, Tess et Dylan, ils étaient un petit peu plus loin parce qu'il y avait tellement de monde. C'est pour ça que je fais cette intro à 1 heure du matin avec le monde, je les ai tous ramenés. Voilà, j'ai même pas pu faire leur réaction parce qu'il y avait tellement de monde que ben, si je filmais, je filmais les autres. Donc je pouvais pas, je pouvais même pas me filmer pour que vous écoutez leur réaction. Mais l'essentiel, voilà, c'est qu'ils ont passé une excellente soirée. Bon, malheureusement, il y en a demain quand je vais arriver, ben demain, tout à l'heure, je vais arriver, je dis alors, la soirée, c'était bien. Quelle soirée? Quelle soirée? Mais bon, c'est comme ça. Voilà, je l'ai fait de bon cœur. Ils ont passé une excellente soirée. Pour moi, c'est l'essentiel. J'ai un autre truc à dire, c'est pour l'année prochaine. La ville de Cannes. La ville de Cannes, là, si vous regardez cette vidéo, le maire, la mairie ou n'importe qui, ben, l'année prochaine, je sais pas, réserver des places pour les seniors. Hein? Des places, je précise des places, parce qu'après, on peut aller où on veut. Mais c'est surtout de trouver des places. Avec les seniors, c'est très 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 compliqué. On a eu de la chance de trouver une place assez rapidement et pas trop loin du feu. On a eu de la chance. Bon, en même temps, ça les a fait marcher. Ça fait pas mal, hein. Ça fait du bien quand même. Bon, il faisait un petit peu chaud, mais vous inquiétez pas, j'avais prévu les petites bouteilles d'eau. Pas de problème, j'avais prévu aussi à bouffer. Mais bon, à manger, ils savaient pas trop. C'était plutôt soif. Les bouteilles sont vides. Ils sont vides. Voilà, si la mairie, ben, je sais pas, m'écrit, voilà, c'est pas compliqué, mais vous avez mes réseaux sociaux. MyCo TV, pas compliqué. Vous m'écrivez pour l'année prochaine, je sais pas, si vous tombez sur cette vidéo, c'est un membre de la mairie ou quelqu'un qui connaît un membre de la mairie qui aurait cette vidéo. Voilà, pour l'année prochaine, les seniors, je sais pas, réserver des petites places au niveau du port ou je sais pas, il y a des trucs à faire, j'en suis sûr, il y a des trucs à faire et je suis sûr que je suis pas le seul, bon, peut-être le seul aide à domicile qui récupère des seniors et voir, mais je suis sûr qu'il y a des enfants qui récupèrent leurs parents parce que nous on l'a vu. Voilà, moi je l'ai vu là ce soir. Du coup, j'ai vu beaucoup de personnes qui étaient avec leurs parents, qui avaient 80 ans. Il y en a une qui avait 92 ans. Alors donc, si un membre de la mairie tombe sur cette vidéo, bon, ben, pour l'année prochaine, il faudra peut-être faire des petits trucs. Où il y a des petits trucs, mais il faut nous le dire. Voilà. Bon, vous avez mes réseaux, vous me contactez, il n'y a pas de problème. Bon, sinon, euh, juste, si cette vidéo, bon, même pas si cette vidéo, tu vas liker de suite. Allez, like, laisse un petit pouce bleu, ça me ferait toujours plaisir. Voilà. Commente-moi si tu as déjà vu un feu d'artifice de cet été 2023. Voilà, c'est à Cannes, à Paris ou à Lille, j'en sais rien, à Lens, à Marseille, à Bordeaux, voilà. Ou dans un autre pays, en Italie. D'ailleurs, en parlant d'Italie, prochaine vidéo, le voyage en Italie. Donc, restez connectés sur mes réseaux. Vous le savez, vous les connaissez, Facebook, Instagram, tout ça, MyCou TV. C'est pas compliqué, MyCou TV. D'ailleurs, si cette vidéo-là, tu regardes et que tu n'es pas abonné, abonne-toi, parce que je t'ai dit, prochaine vidéo, c'est l'Italie. D'ailleurs, avant de parler de l'Italie, euh, playlist, il y a la Grèce et l'Espagne. Voilà. Avant, avant que tu regardes l'Italie, si ça t'intéresse, voilà, ça me ferait toujours plaisir, regarde. Moi, c'est juste des souvenirs que je fais pour mon père et pour ma mère. Vous allez comprendre pourquoi je dis ça. Bref, on s'éloigne du sujet là. Là, on s'éloigne du sujet parce que je rappelle que feu d'artifice avec les seniors, ça c'est énorme. Ça c'est énorme. Donc, est-ce que vous êtes prêts les caméras? Are you ready? 3, 2, 1.
Ah, c'est bon là. C'est bon hein. Ah oui. Sacré feu. Ah, c'est pas fini hein.
trop le dernier là. Ah oui, il est beau. Oui. What's this? What's this? There's something wrong. What's this? There's people singing songs. What's this? The streets are alive with little creatures laughing. Everybody seems so happy. How I positive on that. What is this? What's this? Oh look, what's this? The hanging mistletoe. The kiss, why that inspired. The cavalry go round the heroes going roasting chestnuts on a fire. What's this? The sights, the sounds, everywhere and all. I've never felt this before. Spinning out to simply can't get enough. I want it, I want it, I want it for my own. I've got to know, I've got to know it is the place that I have found. What is this? Eh ben, sacré feu. C'est pas fini, hein. Hein? C'est pas fini. Pas fini? Non, non, c'est pas Ah. fini. Ah, quand ça va être fini, ça va être le bouquet final. Quand ça va être fini, ça va être le bouquet final. Ah bah oui.
sur le bouquet final normalement.